Kei te wanga ngā iwi o te whanga o Manukau, i te kaupapa whakaatāhua i ngā papatai o te whanga i te rohe o Nehunga. Neke atu i te ono heketea te rahi o te papatai, e hiahia ana te kaunihera o Tāmaki Makaurau ki te whakarā kai ake. Hei a pōpō ka whakamānutia mai e te kaunihera tā rātou mahere, hei tirohanga mā te marea. Engari hea i ki ngā iwi, he mā nuka ke o rātou. Koinei te whanga o Onehunga i te rānei, he marangai kei te haere mō tētihi kaupapa a te kaunihera ki te whakarākai i tēnei takutai moana. We don't want to be accused that we're standing in the way of residents and ratepayers and the general public in terms of a development that benefits all of us. Koira tētihi a wangawanga o ngā iwi mana whenua o Manukau mō te kaupapa hanga i tētihi wāhi tātahi hou a te kaunihera o Tāmaki Makaurau. Engari hei tā George Kahi o Ngāti Pāua, kāore he painga o tēnei kaupapa, mēnā kei te paru tonu te moana. It is around the stormwater, the pollution. I think the issue is around that they've been our fishing grounds for quite some time. Koinei te ono ira whā heketea o te papatai e hiahia te ana e te kaunihera, kei te kōkiri ngā iwi i a rātou kokoraho mo te mana o tēnei takutai moana i tēnei wā. I think one of the things that we're aware with iwi, and again we want to engage the discussion, is just to talk about issues such as the source of the sand. Koinei ngā iwi mana whenua e whitu o Manukau mai i te kawerau a Maki ki a Ngāti Pāua. We're in negotiations for the return of the harbour to iwi. We're putting our hand up and saying enough is enough with all this development going on. E kore mātou e tae te whakai, te ahara nei, tae atu ki te wā kia āta whiriwhiri ngā whakataua a te kaunihera. Are the iwi of Manukau against this development in this particular project? I would say that if it wasn't such a community-focused project, we would, because we would then be standing against developers who have no concern around the foreshore and seabed. $10 million of the funding came from what was Auckland City Council, and $18 million came from NZTA. Hei a pōpō whakarewa i te kaunihera i tā rātou mahere, hei tirohanga mā te hapori. Roihana Nuri, Te Karere.